Ebi byabaho obu baaba nibabugana aha kakiiko n'abakungu okuruga omu kitongore kya NSSF okugyezaho kuzoora omuvuyo gw'oburi bw'enguzi oguri omu kitongore eki kandi nikwo kushanga ngu sente zirikwingana biriyoni emwe na miriyoni runaana zikateebwa omu mbaririra okugyezaho kukwataganisa abantu hamwe n'ekitongore eki ahu zitaine ahu zirikworekwa ngu zikakoresibwa nikwo ceyamaani w'akakiiko Mwine Mpaka okushaba owaabaire ari ceyamaani w'ekitongore eki okubitebya. That has verified who withdrew and who took this money. Whatever they told us is now up to the committee to compare the two and make a determinant. Omu kugarukamu kwe, Byarugaba yagambira akakiiko ngu sente zirikwingana miriyoni runaana bakaziheerezayo omu bitongore by'abakozi okugyezaho kubayamba kandi biriyoni emwe zikaheebwa ba board member okukora emirimo yaabo. Beitu ebi byayanga ow'eby'esente omu kitongore nikyo kimwe ngu tarikubimanya ekyareetera Byarugaba okuhayo obujurizi obu yaamusindikiire aha simu atyo akagira ngu tarikumanya ahu bwarugire. Thank you, Chair. My view is that we receive this the way it is as a committee, and when the time comes for us as a committee to decide whether to take it as evidence that we can admit or not, then that is our own in-house. Unfortunately, I don't have any access to financial records of the fund, so I can't comment on the figures. Honorable members, I believe Mwanje yayongyera yagira ngu n'amazima esimu neeye kwonka atarikumanya ahu byarugire n'ahu byatandikiire. Na bwanyima chairman w'akakiiko yaragiira CID wa paramenti okutwara esimu ezi akaza kuzicondoozaho hamwe n'okumanya oku byagenzire.